Felis dia na tur nos televidentenan. Mi kier invita siguiente ora di programa. Ora sigur nos ta bay trata temanan interesante den bo programa di Al Caso awe. E programa di awe ta bay ta uno en combinacion cu loke ta e enfermeronan cu a sigui un curso di maatschappelijke gezondheidszorg. I den e kurso aki finalmente loke nan a pasa den komo materia, komo material, mester wòrdu eksponí den medionan di komunikashon i di e formanan aki informá kada un di nos siudadanonan ariba en bèrdat kiko nan a pasa den. Tin tres tema sumamente interesante. Den e tres segmentonan nos ta bai tin tres grupo di invitadonan diferente, pero awe sigur nos tin nos prome invitado ta Sharlene Tromp, enfermera, como tambe Gerald Cruz, enfermero, y bos dos ta bay trata un tema cu bos a scoge cu ta nomofobia. En berdad, m'a keda draai rond di e nomber un rato, pero nos ta comprende cu nomofobia tin di haber cu algo cu ta hopi pega na nos y no ta juist un griep. Pero mi ta laga pa Sharlene por splica nos Kiko ta nomofobia? Bèrdat, nomofobia ta bezig ta lanta hopi spanning, pregunta, eigenlijk kuriosidat. E nomofobia ta bèrdat un malesa mental ku nan ta bezig ta onderzoek ainda bou kiko hink'é. Si ta bai ponele bou di adikshon. E ta un malesa di e ultimo temponan aki. Si, e ta nobo, p'esei mes tambe nan ta bezig ta hasi nan estudionan ainda bou kiko ta bai ta. E ta kai bou di adikshon of e ta bai kai bou di fobia. Anto e afkorting mes ta no mobile fobie. Dus eigenlijk kier wak kon un persona ta reakshoná na e momento ku e realisá ku e no tin su selular ku nele. Anto e ora ei bo ta bai wak si su aktitut ta kambia i kon e ta kambia, si e por sigui funshoná si òf no. Anto e ora ei pa nan kaba ainda ku e onderzoek pa disidí bou kiko e ta bai kai. E ta hopi interesante pasobra en berdad nos tur tin celular y nos tur ta crea un forma di relacion nos por tin ya of un instrumento cu practicamente ta bira parti di nos bida. Nos a tuma nos computer, nos PC y practicamente nos PC a bira parti di nos bida diario unda cu pa hopi di nos y algun mas adicto cu otro pasobra nos ta mira cu por ehempel hopi Ta usa esaki asta pa bisa ki ora nan a lanta, kiko nan a kome, unda nan a bai, kiko nan a kome detayadamente. Pero pa e yega na un ekstenshon pa bira un malesa, esei si ta un parti ku hopi di nos mester haña splikashon. Gerald, kon boso ta wak e tema aki di nomofobia i kon el a bin haña un kurpa di ta un malesa òf bien sea un adikshon? Na 2008 nan a hasi un Un onderzoek na Inglatera unda ku e nan momento nan a saka e palabra di nomofobia. Pero nan mes ta bisa ku eigenlijk nomofobia e palabra no ta full korekto, pasobra fobia, fobia, dus fobie ta na momento ku bo tin miedu di dje. Ya, pero e ta bo ta wak eigenlijk mas komo un adikshon, dus e lo trobe ami mes ta wak komo un adikshon ku na momento ku bo no tine, bo ta kuminsá duna síntomanan mes ku ora bo ta adikto na na droganan mesa konvenshonal otronan. Pero Gerald tòg si bo wak di un banda fobia den e sentido pa esnan ku ta rònt di bo persona pegá den e telefon. Ta komo si fuera nan ta haña un fobia di wak bo kada bes nan ke saka bo di e kos ei. Ta pa e hendenan rònt abo, abo ta sink den e den e telefon i bo ta deskonektá di tur hende. Korekto. I esei por ehempel. E nan e fobia ta bin. Korekto. I esei ta e presentashon ku nos ke bai hasi ta mustra e hubentut awendia kon nos ta asina pegá den dje konta ku hopi aksident ta pasa. Dus no papia mes di aksident di outo pero gewoon mester ku na kas mes tur sort di aksident ta pasa ku bo por a evitá fásilmente di djes kohe e telefon pone un banda. Osea awendia bo ta wak hasta riba YouTube of Facebook kon por ehempel na momento di komementu nan ta kohe un un wea of algu un bowl nan ta pone tur e celular i komementu pa nos deskonektá i bèrdat purba di kita e e fobia ei ku of e adikshon ei di konstantemente den e telefon. Awor Gerard ta splika algu hopi bon kinanan Charlene ku ta mustra e relacionando e cu accidente. Ki otro areanan di interes of di cuido mester tene na cuenta cu cu bo por comparti cu nos y e televidentenan? Eigenlijk na e momento cu bo ta usa algo cu ta na aceso hopi halto e ta influencia bo bo comportacion, bo funcionamento totalmente. Dus si momento ku bo no tin e telefon, bo no por konsentrá riba bo trabou, bo no por hasi loke bo tin ku hasi sin pensa unda e telefon a keda òf kon mi tin ku bai buska e telefon, e ora e kaba bo ta duna un síntoma ku bo no por sin dje. Anto e momento ei bo ta bezig ta duna tur e síntomanan ku bo tin un adikshon. Pasobra tin hende ta manda, mi a lubida mi telefon, mi ta bai te kas bai busk'é, pasobra sin e telefon mi no por traha te atardi. Anto esei ta duidelijk, el a influensiá bo funshonamentu, bo no bo no tin kontrol di funshoná sin dje. Like, nos meta ta eigenlijk pa hasi un estudio chikito ku e hóbennan ku nos a invitá pa nan por yuda nos tambe. So eigenlijk nos kier yega na e hóbennan. Pero pa nos yega na nan, nos mester di nan input. Bo mester drenta den e mundo di e persona ku bo ke logra pa e por bisa bo, ok, kon ta e mihó manera ku nos por bai aserká tur hende pa hasi tur hende konsiente ku e ta influensiá bo funshonamentu. Anto esei eigentlik ta e meta di e dia ku nos ta bai organisá komo workshop, ku nos a invitá e hóbennan, nos a invitá scoutnan entre diesun ku diesocho aña. Eigentlik nos a skohe nan pasobra scoutnan ta. Tin un cierto disciplina caba, anto e ora nos No, y e grupo di edad, tin algun motibo specifico rond di e grupo di edad? Si. Teoreticamente pa ataca e problema tin ki mas rimpan cambe, pero trobe pa pa mustra nan con nan, ma poco poco nan tambe ta drentando den adiccion cu cu nan no ta consciente riba dje. Ya, y pa mi mi duna un remarke riba mi colega tambe, por ehemplo e e posicion hopi biaha cu muchanan ta sinta cu e telefon doloi nek, e tin e famoso RSI, e repetitive straining injury, cu hopi di nos awendia doloi brasa pero of doloi dede, pero dicon? Pasobra berdad constantemente nos ta hinca den e telefon cabes dobla asina aki, ya, y trobe ta seca nan nos ke cuminsa pa. Den e estudio cu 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 bo sta haciendo, ke bo bo sta presentando nomofobia pa un malesa ku ta presentando su mes den e sosiedatnan rònt di mundu. Mi ta kere Aruba no ta un eksepshon. Pero bo ta tuma na kuenta si ku siensia ta progresá i kisas e forma kon ta atendé ku telefòn awe mañan por asta kambia i bira kisas parti integral di e persona. Dus si bo wak e di e sentido. Si nos wak e asina ta korekto, e ta bira parti integral. Nos tin ku bai ku tempu. E momento ku e ta bira un problema ta e momento ku bo no por kontrol'é. Anto e ora ei bo ta bai kai den un forma di adikshon. Pasobra. Den e estudio bo sa sinti ku tin algun personanan tin e disposishon pa ta mas adikto ku otro i kiko e karakteristika di e personanan ta? Awor nos ta bai hasi estudio. Den e workshop nos ta bai hasi estudio pa nos wak kiko ta sali. Nos tin nos pensamentu, nos tin estudionan di internashonal ku nos a wak, pero awor p'esei na e workshop nos ta bai hasi e enkuesta, wak kiko e resultado ta sali. Nos ta bai hasi un par di enkuesta di hóbennan tambe pafó di scouting, dus na skol, pa nos por kompará nan ku otro. Anto ora nos tin e resultado nos lo nos ta deseá pa tin input di e partisipantenan di e workshop pa mustra nos, duna nos tips. Ok, kon nos por sigui pa nos por logra reach e resto di komunidat? Pasobra pa bo kuminsá, bo mester tin un resultado. Nos no tin un resultado. Awor nos ta buska e resultado di kiko e enkuesta ta bai sali pa nos, anto djeinan nos ta bai traha un plan di aanpak pa nos por sigui dilanti. Gerald, den den e estudio aki, ok, bo ta wak e hóbennan, e a e edat krítiko ku nan mester wòrdu atendí, pero bo sta inkluyendo e mayornan Como parti di di e solucion of bo sta mirando e mayornan tambe expuesto na nomofobia? Pa nos a tene nos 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 onderzoek mas chikito nos a tene e muchanan so ainda. Nos no a incorpora e mayornan pero berdad e mayornan tin nan nan aporte grandi mi ta kere tambe den e parti cu tin biaha hopi mayornan mes ta adicto caba na e telefon y e ehempel cu e yu ta haya ora ya no ta di miho. Cuanto tempo boso tin caba den e topico aki? Tin un luna pa un luna y mei. Nos ta bezig como grupo. Nos ta cuater organisando. Ami cu Gerald ta bin awe, pero nos ta cuater. Den e 30 dianan aki, Sharlene, ki con bo optica a cambia rond di nomofobia? Mi mes a experiencia ora nos a cabi traha, anto ora mi a subi den mi auto cu tur hende a bay, mi telefon a keda cera den oficina. Dus mi por a peil mi mesun actitud con m'a bira pa busca e persona, habri luga bek, pasobra mi telefon no por drumi ei den anochi, so ta con mi ta bay traha awe nochi riba loke mi falta. Dus mi mes den durante nos ta trahando a experienci'e, anto mi bisa nan, ey esaki ta un life experience pa nos usa den nos workshop. Mi mesun telefon a keda cera den oficina y. Mi no por funciona e ora ei pasobra tur e informacion a keda ei den cu mi no mi tin por. E ta hopi interesante pero den den loke ta e material basico cu boso tin, tin algun sintomanan cu ya ta presente den e persona cu ta sufri di nomofobia y kico esakinan ta? Ya, manera nos a menciona caba bo tin e e e RSI, dus e problemanan di curpa. Tin problemanan fisico. Fisico y. Banda di dje tin otro tipo di problemanan tambe, problema Kisas emoshonal of. Korekto, emoshonal tin bo tin ya simplemente ku na momento ku nan no tin e telefon por algu mucha skolnan tin biaha nan ta laga e bera na skol i na skol tin biaha ya nan ta depende di dje of E dia ta e peresi di despues. Si, meskos ku e kolega ta bisa bo tene mi tin ku bai kas bek pasobra mi selular tin nan i nan mi tin tur mi datosnan kiko mi hendenan i na trabou mi no por funshoná. Pero e ta bira un no funshonamentu no físiko, e por pensa. Kasi yo dice nan ta haya doli cabes, ya. Mesco cu bo tin e e na momento cu si mi coge parti di adiccion di droga, di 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 alcohol, cu si nan no tin alcohol nan ta bay den un un con ta bisa cold turkey nos ta yama na ingles. Dus tambe nan por cuminsa duna sintomanan igual a un cold turkey di alcohol, siendo cu bo ta bisa un telefon ya, mi sa con leu nos ta bayendo e ora ey. E tema aki bo ta bisa nomofobia ta for di aña 2008 nan a realisa cu E e kondishon aki por bira un enfermedat. Na 2008 na Inglatera nan a hasi e onderzoek, anto bèrdat. Tin mas tin mas informashon entre 2008 pa awo ku kisas ta vul bij kon leu e ta? Mi no tin datosnan, pero na Spaña si mi no ta hera tambe nan a kuminsá ku mester research riba dje riba wak den kon leu e ta bayendo. Televidente despues bo programa Al Caso Nos ta pasa riba e promé tema, nomofobia tin dos otro tema di sumo interes ora nos ta bek. No bai leu. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Bo tardi, mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo un servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alaves lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profeshonalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di 80 kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba. ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Bon, nos ta sigui pues ku bo programa Al Caso, siguiendo ku otro tópiko. I mi tin di bista ku en bèrdat tópikonan interesante. E tópiko aki sí nos ta pidi tur nos televidente bon atenshon. Hopi biaha kisas nos tin amistatnan, famianan ku por ta sufriendo di e kondishon aki i en bèrdat nos por bai konosé un tiki mas a fondo di kiko esaki ta trata. Mester bisa ku na inisio mi a hasi un eror chikito ku no ta un kurso kòrtiku, esaki ta un hbo, un hbo opleiding ku ta tumando dos aña i mei i ku finalmente ta konkluyendo ku e diferente workshopnan aki. Mi ta duna en bèrdat un danki na Jamie Schwengel komo Tia Hurksman pa ta ku nos awe i nos ta bai mesora ku Jamie pa splika nos un tiki ariba loke ta e opleiding aki I kon bo sta finalisando awor aki ku e diferente workshopnan? Bon tardi, meneer Cruz. Masha danki pa bo invitacion. Anto mi kier a bisa cu ami cu mi colega nos ta haciendo un opleiding hbo manera bo a bisa awor ey. Anto e opleiding ta di IFE, Corsou, anto Maatschappelijk Gezondheidszorg. Ke men nos tin ya dos aña y mei studiando. Anto pa nos yega na e final nos tin ku sera nos modulenan ku sea un relato òf ku un presentashon. Anto den e kaso aki nos tin ku hasi un workshop i naturalmente nos tin ku wèrf pa e hendenan pa nos haya hende pa atendé na e workshop. Anto esei ta e seramentu di un di e modulenan. Anto nos ta un. Por lo menos diesocho enfermera, enfermeronan cu ta studiando pa termina e opleiding aki cu a dura un temporada. Y mi ta contento tambe cu nos ta yegando na e final pasobra el a tuma hopi tempo, no, di di bo mes y bo famianan. Disciplina. Corecto tambe, si, corecto. Y nos ta traha tambe den e ramo di di cuido, no. Entonces bo ta traha y conhuntamente cu trabou. Y estudio, corecto. Sí, sí, sí. Mi colega Tia ta traha na Paz y mi mes ta un enfermera trahando den e ramo di Wit Gele Kruis. Den e caso aki mi ta un praktijkondersteuner ki mi ta traha na dokter dokter di cas pariba na San Nicolas. Ya mi tin seis aña caba ta haciendo e trabou aki. Pero ya esei no ta e caso awor aki dus nos ta papia di psichiatrie, ke men schizofrenie y bipolair stoornis cu Tia lo bay papia mas amplio di dje. Anto, pakiko nos ta trese esaki dilanti? Pasobra mi a traha hopi aña na hospital komo enfermera i mi ta kere e ta hopi importante pa e hendenan ku ta traha na hospital òf e enfermeranan ku ta traha na hospital pa nan sa tambe ku ora ku nan haya un pashènt asina aki opgenomen riba afdeling ku nan por sa kon pa trata ku tipo di hendenan asina, ku un malesa asina aki. No, pasobra e ta ful un otro ramo. Psichiatri ta no ta fácil, no? Pasobra e enfermeranan ku ta traha na hospital no ta diariamente nan ta haña nan mes konfrontá ku pashèntnan ku ta sufri di e malesanan mental, no? Anto e mi ta kere e ta bon pa nos komo nos sostené nos koleganan enfermera i enfermero pa nos por yuda nan, duna nan konseho pa nan bin atendé na e workshop òf na e kon yama un charla aki, anto ku nan por haya algun tools kon pa deal ku e pashèntnan kinan. I dor ku nos tur ta enfermera ta hopi importante pa nos por apoyá otro, si no solamente pa e enfermeranan pero pa e pashèntnan tambe i pa e kalidat di kuido, no, ku nos por brinda na nan i pa e pashèntnan haya un bon servisio. E ta bèrdat, danki Jamie pa e splikashon, nos ta bai mesora ku Tia. Tia, nos nos ta tin e dos puntonan importante ta e bipolar disorder komo tambe e skizofrenia. Nos tin di bisa ku hopi biaha kisas den enfermeria bo ta trata ku personanan ku ta malo, pero banda di esei nan por ta sufriendo tambe di bipolar disorder, skizofrenia. Pa hopi hende e palabranan Ta un palabra ku a yega skucha di dje, pero kisas no konosé a fondo kiko e ta trata. Splika nos loke ta bipolar disorder i kon por identifiká esaki. Wel, e ta un, un disorder na unda bo ta haña bo mes den situacion cu bo ta manis, e ora bo ta manera un hyper. Anto e hyper no ta manera un alegra, manera nos mes ta experiencia, e hyper ta echt profundo. Anto e ta e ta bai over di e grens di e hendenan tambe. Y nan ta bira hopi agita, tin biaha hopi euforisch, nan ta kere cu nan por, ja, cambia mundo. Asocia cu rabia? E por ta tanto asocia cu rabia y. Si, paso nan ta kere cu nan bida ta real, pero e situacion no ta asina. Anto nan ta hopi, nan ta gasta hopi placa, nan ta haci hopi cos excesief. Anto pero na cierto momento nan por cay den un depresion, ke mene ta bay ariba y abao. Anto e grote wisselingen, manera esey ta e bipolar, e ta bay, bay ta bira dos, ke mene ta bay manis, anto e depresion. Anto si bo ta haña remedi bo por bira stabil, anto bo por biba un bida normal. Relativamente normal. Si, si, eigenlijk normal. Manera un diabet tambe mester tene cuenta cu e no mag di come cierto cos, mester tuma su remedi, pero e pa e hendenan ta mesun cos. Bo por considera cu bipolar disorder e condicion aki por wordo ocasiona pa diferente aspectonan na bo persona? Si. Apart di ta herencia, apart di ta un herencia di bo famia, tin otro aspectonan tambe cu por crea esaki? Wel, mas tanto e ta herencia. Mas tanto e ta herencia. Anto ya, si bo ta sensitive pa e malesa ey, si bo ta experiencia den hopi stress of e ora bo tin chance pa hañ'el. Anto ya e e nivel bo bo por hañ'el ta diferente, no? Cierto hende ta hañ'e hopi erg, cierto hende ta hañ'e un tiki. Ke men e e ora e no ta bai asina, e ta bai un tiki asina. Bo sa dikon mi ta puntra esaki tia? Pasobra mi konosé un kaso ku pa e hecho ku e persona henter su bida largo a biba un bida hopi balanseá, stabil, pero na un momento di su bida a pasa den un kondishon di trauma asina fuerte ku komo resultado di esei despues a bin desaroyá loke ta e desòrder di bipolar. P'esei mi ta hasi bo pregunta, den e kaso aki e por bin despues den bo bida tambe. I tin tin formanan ku kisas bo tin ku kuida p'esei. Kiko un mayor por kuminsá mira den un hóben ku kisas na kas tin un komportamentu un tiki fuera di lo normal ku e por nan por kuminsá mira si e desòrder aki ta eksistí? Wèl, bo por wak ku e e Si un hende ta manera de kai den depresion, bo ta wak ku e ta skonde su mes den kamber, e kosnan asina. Pero den e hyper, e manic, e ta bira agitá, su su komportashon riba e parti seksual tambe ta eksesif, ke men tur e kosnan bo ta ripará ku e no ta normal, e ta out of the order. Bo ta bo ta mira ku manera bo yu tawata e no ta asina i ora bo ta ripará si si e ta òf un depression òf un manische fase bo ta bisa hey esaki no ta mi yu. Anto e e ora bo tin ku bai pensa kiko ta pasando. Anto si bo no sa òf bo no tin e konekshon ku bo yu Bo ta bai papia ku un dòkter òf bo ta bai riba internet, pasobra tin hopi informashon ku nos por saka di internet. Tin droganan ku tin riba merkado awendia ku por kambia e forma di personanan, no? Esei ta un diferente pregunta. Pero e no no ta asina ku tin droga anto por kousa e malesa aki. Esei no ta asina. E ta asina si ku ta den e excessive behavior, hendenan ta bai usa droga, anto nan ta bai test tur kos ku tin, anto feje nan, nan por kai den otro kos. Anto p'esei e ta hopi importante pa papia over di esei. Nos tin por tambe e tema di schizofrenia, segun ku nos ta keda bai, nos por bin bek na e tema di bipolar. Tambe schizofrenia ta un topiko ku bos ta bai trata, duna un deskripshon tambe di loke ta. Schizofrenia. Schizofrenia ta un malesa mas tanto ku hende ta sinti ku nan ta skucha vos òf nan ta ya nan ta biba den halusinaties. Anto esei e ta hopi straño paso nan tambe ta sinti ku nan por konektá ku televishon, nan ta haña informashon di televishon, anto kosnan asina hopi straño. Na realidat. ta diferente ku esun di nos. Pero pa mi e kos importante ta ku nan kier e lokual nan kier di bida ta mesun kos ku nos. Nan no ta diferente di nos, nan malesa ta diferente, pero e lokual nan kier di bida ta mesun kos. P'esei ta hopi importante ku no trata nan komo nan ta diferente, nan ta igual ku nos, pero dor ku nan malesa bo mester Vooral ora nan ta bin den hospital, pasobra esei ta e tópiko e biaha aki, bo mester tene kuenta ku nan ta tuma sierto remedi, ku nan mester nan kosnan regular, ku no no aserká nan ya ku haló nan nan ta un tiki mas sensitive, bo mester tin un tiki mas informashon pa pa bai om ku nan, pero at the end nan ta Mesun kos ku nos. Nan tambe ke traha, nan tambe ke un famia, nan tambe ke un bida felis. Pero den e kaso aki, e forma kon bo ta eksponé tia ta mustrando ku komo miembronan di famia bo ta bai kondishoná bo mes pa atendé ku un familiar ku ta sufri di skizofrenia. Pero ariba e mundu ei fo, niun hende no sa ku bo ta sufri di e malesa. Kon e komportashon, kon e relashon ku e pashènt tin Den e mundo ei for ku por ta hopi kruel, kon e e kon e ta traha negativamente ariba e malesa? Paso hopi biaha nan ta wak ku un hende ta aktua un tiki straño, e ta papia ku su mes. Si. E no ta papia ku su mes, e ta Bon, ami papia sa ku e papia ku stem. mi mes hopi biaha. Pero e ta Pero skucha sta e stem. normal. Si. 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 Ami hopi biaha mi por Si. papia, mi por haña un kombersashon ku mi mes, Aha. mi por, pero kon diferente e ta? Paso nan ta skucha un stem, anto nan ta kontest'é. Anto tin un stem en bèrdat ku nan ta skuchando den nan mente. Korekto. Por ta tin mas stem, tin biaha nan ta duna nan opdracht, anto hopi biaha e opdracht no ta asina alegre, nan ta bisa bo no ta sirbi pa nada, bo mester mata bo mes, anto tur e kosnan ei ta ta hasi doló. Hendenan ta Pensa ku nan no ta sirbi, pero esei no ta e bèrdat i nan tin ku siña ku e stèm no ta e realidat. Anto tambe tin hopi remedi ku por kita e stèm. Paso e stèm ta e psihose, anto e psihose ta hasi daño na bo selebro. Anto kada biaha bo ta sufri di un psihose, bo selebro ta ta wòrdu afektá i bo ta bai atras. Mi sa ku bo ta bini for di e ángulo di medisina i den e kaso aki e te ángulo ku bo ta manehá, pero mi por komprondé ya den otro programanan ku mi a realisá unda ku bipolar i skizofrenia por asta wòrdu konsiderá un un enfermedat ku ta bini den e área spiritual di e persona. Anto e enanan una bes ku bo habri e porta ei, anto e ora sigur e tema ta habri ainda mas. Pero kon e mundu, den e kaso aki komo un enfermera di pas, ora ku bo ta haña un pashènt den e den e ekstremo ku bo por hañ'é, sa bin na bo pensamentu ku kisas por tin algo, un stornis spiritual tambe den esaki? Sí. Ya, pero tog tin diferencia, paso e ora bo ta duna e pashent e remedinan. Bo topa pashentnan unda cu marcadamente bo por a nota diferencia? Bo ta bisa cu esaki ta parse cu e ta possessed, pero ora e ta haña su remedi, e ta kita. Anto bo ta bisa e diferencia entre e malesa of e tempo cu e tabata malo, anto awo ta asina grandi cu. El a recupera. Si, si. Tin un grado di recuperacion cu ne. Corecto, si, si. Pasobra tin biaha, hopi biaha nan ta pensa cu ora hende ta sali fe pas, nan ta bon bon, pero tin biaha nan no ta yega na e nivel bon bon, nan ta yega na un nivel aceptabel. Pasobra, ya, asina e ta. Pero riba e Por cura di schizofrenia? Tia? No, no, no. E ta un malesa permanente? Si, cronico. Si, bo tin cu mantene y bo tin cu tuma. Tin varios nivel di Exacto. schizofrenia? Si. Paso eigenlijk rond mundo nan ta bisa cu casi uno procent worldwide di e wereldbevolking tin e malesa aki. Keme na Aruba mester tin ocho shen sinkuenta hende ta sufri di e malesa aki. Anto. Bo no ta hinkando ilegalnan aden si, no? Mi ke meno si un parti tambe. No, pero nan no ta, e malesa aki no ta hasi diferensia entre koló, ni rasa, ni nada. Sigur, sigur, tia. Just pulling your leg. Si. Sigur. Bo a bisa, Tia a bisa algo hopi importante, no? Ku e tratamento, pasobra gradualmente kada biaha ku e persona haya un, un, komo ta bisa? Un, als je weer terug, een terugval, dus e ta kai bek den. Un relapse. Juist, un relapse, anto e ta daña e celebro. P'esei nos a yama e tema Entre Cuatro Muraya. Naturalmente nos ta bai hasi na hulandes, pero djis pa mi vertale un rato. Anto e no ta por nada e nos a skohe e tema aki pasobra Entre Cuatro Muraya ke men ku e persona, dus esunnan ku ta sufri di e mes Reclusion, si. Ya nan ta sinti nan mes será of nan ta sinti nan mes ku nan ta diferente for di e maatschappij. Antobra e kos ta ku si bo no ta na haltura di esaki of bo no sa kon pa trata kuné i mi no ta papia di famia so, nos ta papia di enfermeranan tambe pasobra si ami ta un hende ku ta konstantemente bezig ku diabetes mi no ta bai focus mi mes hopi riba schizofrenia, mi no ta komprendé ke men ku si e hendenan òf famianan ku tin un un persona asina pa nan no skonde nan pasobra e ta un tabú vooral kinan na Aruba hopi kos na Aruba ta un tabú pero den e kaso esaki tambe ke men nan ta skonde nan familiaresnan pasobra nan tin bèrgwensa Bo ta si, bon, mi ta kere den pasado ta ta mas profundo, bo ta sinti, Sigur, mi ta bo ta mira un eens kambio si? Mi ta kere ku si, pero e no ta manera mi mester ta. Si. Anto mi ta kere ku sigur tin hopi famia ainda ku ta skonde e tipo di kosnan asina aki, nos por menshoná hopi otro kos mas, anto e ta hopi bon pa nan sa di esaki i koki bin na kla pa e hendenan ki por haya ayudo, pasobra Mas trempan bo ta ku e tratamento, dus medisina, e ora ei bo tin ménos chèns ku e ta haya un terugval kada biaha, anto ku e ta daña su selebro, no? Dus e ora ei bo por guia e persona aki ku e por tin un bida normal tambe, pasobra esei tia bisa tambe ku nan kier tin un bida normal i si nos ta skonde nan, nos no por yuda nan. Òf ban bisa si famia ta skonde e hendenan, no? Dus Bo no por yuda nan. skizofrenia, kada relapse ku bo ta haña ta kita un parti E ta daña e di brain. e área Sí, e kognitivo. ta afektá e e selebro. Sí. Sí. Anto pa kada ken ta diferente, no? Ja. Sí. Sí. Anto esei ta, p'esei ta hopi importante ku nos ta, ya, nos ta yuda e hendenan na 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 yòn. Precies. Ke men esei ta hopi Dus pa importante. evitá, evitá e relapse Mas nan daño. pasobra, exacto. Mas daño. Ma Pa i ku, evitá mas daño, exacto. anto pa duna nan un tiki mas, ya, Kalidat di Sí. bida. kalidat di bida. Ja. Bon, nos ta pafó di nos tempo. Danki Jamie i Tia tambe pa boso informashon i nos ta desea éksito ku e workshopnan ku boso ta bai realisá. Na tur esnan na kas nos a spera di ta informando bo ariba e tema aki. En bèrdat sigur Tia a tira hopi lus ariba loke e tema ta komo tambe Jamie kiko ta e tabú di nos sosiedat i en bèrdat e kambionan grandi ku mester bin den remarke pa nos por ta un mihó sosiedat. Nos tin otro tema. Tambe interesante na e ultimo parti e programa. No bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, kambiando azeta i partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter i spark plugs. Hasiendo esaki lo duna bo añanan di servisio i ta konservá bo invershon. Hasi servisio regularmente. Rápido, fásil i ekonómiko. calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Bon, nos ta sigui pues ku temanan interesante aki nan pa loke ta e estudio di dos aña i meia riba nivel di hbo ku varios di enfermeronan aki ta siguiendo. Nos por a trata algun tema hopi interesante. I nos di bisa ku Facebook, e media sosial aki hopi mira pa hopi, hopi hende ta parti di dje, un algun mas intenso ku otro, pero si hopi biaha Facebook a bira un instrumento unda ku ta anunsiá fayesimentu. I tambe nos ta wak hopi biaha kasonan, bèrdat, nos por lesa di kasonan, ta tin unu hopi resiente ku nos por a tuma nota di dje, e grabashonnan ku a keda atras, i ta trata di suisidio. Nos no por deskartá algu asina dramátiko pa pa den nos sosiedat, nos sa ku tin paisnan unda e nivel di suisidio ta hopi mas grandi, pero esei no ta kita ku apesar ku nos ta biba ariba One Happy Island, nos ta haña kasonan ku ku ta ku ta terminá finalmente na suisidio. I e tema ku mi invitadonan ta bai trata awe ta pensamento i atentado di suisidio. I esaki hopi mayornan, hopi familiarnan ku kisas a pasa den kaba, a trata ku e pensamentunan i ku finalmente tabata testigo unda a konsumí e atentado i unda ku e persona kita nan bida. Esaki ta un tema hopi serio i mi kier gradisí tanto Milen Everon komo Cassandra Labastí ku ta bai trata un tema asina doloroso. Nos tin di bisa ku kuminsá hinka nos den esaki, suisidio, na promé lugá dikon e tin ku tuma lugar? Dependé di kada persona. E ta dependé kon e mes ta bai ku strès. Dus e ta dependé di diferente faktornan tambe, ku esei dis ki mi kolega ta bai bisa. Anto bra, ya, e ta un kaso fastioso bèrdat, anto p'esei nos a kise tambe pasobra e último biaha ku tabata tin un un konferensia di djele tabata na òktober mes ku a pasa. Anto dor esei e idea a bini pasobra nos kier kibra e tabú, nos kier tresé padilanti. pa hasi hendenan mas konsiente i asina tambe pa yuda nan i pa informá nan ku tin ayudo pa ku esaki. Den ki forma e ta un tabú, Milen? E ta den un tabú pasobra meskos ku mi koleganan a splika promé, nan tin bèrgwensa di djele òf nan no sa kon pa papia di dje. Bijvoorbeeld bo ta haña un un. Bo ta papiado despues ku e suisidio tuma lugá? Of durante di e enfermedad di e persona? E ta cuminsa, bo por bisa di chikito caba, ban bisa cu e mucha a pasa, ban bisa di cero pa seis aña, cu el a pasa den algo traumatico, dus ban bisa por ta abuso sexual, por ta mamanan cu ta bringa of cu ta den droga of diferente criminalidad, anto djey nan caba e mucha ey ta bira, bo por bisa e e elemento cu e por conduci na un suicidio despues of na pensamentu pasobra e ta bai bir e ta bai bin den e ta na lanta den un tristesa ku ta rondona di djele un socia dus eigenlijk unda ku e tin ku haña su steun ku ta su mayornan of su famia konstantemente tin bringamentu of tin kosnan ku no ta bai bon ku dus ku tin negativismo serka djele anto si einan kaba dus bijvoorbeeld ami ta traha na Wit Gele Kruis nos ta purba di wak e muchanan aki nos ta saka nan anto nos ta purba di yuda nan. Pero sin e sosten di famia of e mantelzorg eigenlijk, dus ku bisiña of so, sin nan sosten nos no sa. Ta te ora ku e yega na ekstremo ku e mucha a sera su mes of el a bira un un adolesente kaba ku e no ta sosialisá su mes, por ta e ta sera su mes asina hopi. Ban bisa ku el a pasa den un abuso seksual, e no e no ke pa niun hende mishi kuné nada di eseinan. Anto plus ban bisa despues den su tiner ku su tur su hormononan ta bin, esei tambe por kousa ku e ta bai kuminsá pensa mene, hey, ki mi ta hasi den e mundu aki? Ki mi mi funshon ta? Pakiko mi a bin den e mundu aki den tantu tristesa? I sufrimentu, si. I sufrimentu. Anto djeinanan, si un hende no bisa nos, òf e persona ei mes, òf na skolnan nan no bisa, nan no lèt òp riba djele, anto e ora ei e por bai na un atentado. E por yega te den ekstremo. Cassandra, e e tendensia di mira den e sosiedat ku suisidio ta un kenmerk, e ta un kenmerk di debilidat den e persona. Esei ta bèrdat òf no ta asina? Hopi biaha por manera mi kolega a bisa kaba e ta por kuminsá di kos di loke e mucha a pasa ora e tabata chikitu, pero tambe ta tin ku ber ku debilidat mental i esei ta dos diferente kosnan. Eigenlijk bo tin ku wak e diferensia, bo tin nos ta papia di pensamentu di suisidio, promé bo tin pensamentu di suisidio ku bo ta pensa over di morto, pasobra hopi biaha bo ta bisa ai mare Mi no por lanta mañan, mare Dios tuma mi, tuma mi bida. Ora e por tabata bisa esei no ta hopi grave ainda. Pero despues e por bira ku un hende ta bisa, nan ta haña pensamentu di suisidá. E ora ei nan ta bisa, ok, mi ke mata mi kurpa, pero na mi bai pensa kon mi ta bai hasié. Mi ta kere tòg Hopi hende, pa hopi hende den e proceso di nan bida e pensamiento di bisa bo sa, mara mi ta riba e mundo tin mas. Correcto. Algo masha normal. Correcto. Ki ora bo mester cuminsa wak como algo diferente cu mester di e cuido cu bo ta indica? Esey ta en berdad, pasobra hopi di nos ta bis'e ora nos ta cansa diferente cosnan. Pero e momento cu bo cuminsa pensa asina over di dje cu bo ta bay pensa, anto pensa pa con bo ta bay haci'e. Ora bo yega asina leu, anto bo no bo papia ku un hende over di dje, e ta un kos serio. Bo tin ku tuma e hende serio ora nan pensa van oke, mi ke hasié i mi ta bai pensa kon mi ta bai hasié, mi ta bai hasi pensamentu kon mi ta bai hasié, esei ta bira grave kaba. Bo ta kere kasonan di suisidio ku tuma lugar mayornan por a evitá esaki? E un pregunta un poco tristo. E ta hopi tristo, anto no ta. Hopi ta bisa bon, e tur e sintomanan tabata mi dilanti, mi no tabata wak e. Hopi biaha bo no ta wak, pero ami ta bisa, bo tin ku papia hopi ku bo yunan. No solamente bo yunan, bo ta, si bo ta den un relashon ku un hende, bo tin ku papia hopi. I si bo konosé e hende bon, bo tin un bon relashon ku nan, nan ta habri pa bo. Ku mucha ta mesun kos. Si e mamanan ku tin biaha mama tin dos, tres trabou, Nan no ta haña tempu pa puntra e mucha kon bai na skol, kiko a pasa na skol. Nos tin ku tuma e tempu pa papia over di esei ku nos yunan pa wak kiko a pasa. Por ta e muchanan ta wòrdu tentá na skol, pero dor ku mama no t'ei, nan no tin niun hende pa papia over di dje, di e problema kuné. E ora esei ta keda traha riba den mente di e di e di e muchanan. Pero e no ta trata di mucha so, ta trata di hende grandi tambe. Nan por wòrdu tentá na trabou. I nada ta wòrdu, nan no ta papia, nan ta bin kas, e relashon tampoko no ta bon, e ora bo ta pensa ta un manera fásil pa sali fo'i di e mundu aki. Bon, e ta un sírkulo, e ta bira un sírkulo visioso ku. E ta un sírkulo, sigur ku si. Ku finalmente ta bai kondusí pa bo tuma e akshon. Aha, pero hopi bia e por ta tambe gewoon un reakshon ku, ai m'a fari tur kos, mi ta bai hasié. Dus e no ta tur ora, e por ta tur dos, pero hopi biaha, mayoria biaha ta un sírkulo ku sierto kosnan ta pasa ku bo, anto E ora ei bo ta bira van, ok, m'a cansa i bo ta bai pensa con pa sali mas lihe di e problemanan ei i nan ta scoge ban bisa e manera mas facil. Pasobra nan tin miedu di bai papia, e ta tabu di bai bisa un hende, bo sa m'a pensa eigenlijk mi kier kita mi kier kita mi mes di bida, anto ta dificil pa un hende pa papia over di esei. Anto bo mester tin un hende cu bo por confia pa bai papia over di esei i busca. Un ayuda profesional, esei ta e kos mas importante. Pasobra unda bo ke bai, bo ke bai huisarts. Tin biaha, hopi biaha nan ke bai gelijk psikiater, pero tin kaminda ku nan tin ku kana promé ku nan yega na e e lugar korekto pa nan haña e ayudo korekto. Anto esei ta importante. P'esei loke nos den nos GVO ku nos ta bai ku nos ta bai duna, nos a skohe eigenlijk e koleganan di di polis i e bewakersnan di kia Pasobra nan tambe tin ku ber ku e mesun kos ku hende tin pensamentu di suisidio i ta mesun kos. Nan ta ta un. Bon, por lo general nan ta bin haña nan den e dramanan. Presis, presis. E ta importante pa nos tur duna un tratamentu profeshonal. na e si ta si ta clientenan di kia of ta di polis cu nos como enfermera y enfermeronan nos mester duna e tratamento corecto pa e hendenan aki nos tin cu tuma nan na serio. Esey ta hopi importante, e seriedad di e e e e caso aki. E e topico aki Milen con e e con el a cambia bo di mira loke ta e topico aki mes? Pasobra mi ta sigur cu bo sta drentando den dje y tratando den dje, bo sta bay ta habriendo pa pa intercambia di idea con otro. Di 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 ki forma el a wak bo pa di ki forma el a influencia bo pa bo mira e topico aki kisas for di otro angulo? Ya, bo ta biba den un sosialidat ku ta, ban bisa ku tin hopi kosnan ta pasa rònt. I ami mes komo mama mi tin mi yunan ku tambe mi kier, mene Cassandra a splika, bo kier tin e kontakto kuné pa bo sa ki ora bo tin ku grijp in, ki ora bo tin ku buska profeshonalismo, ki ora bo mester pone medikashon. Pasobra hopi biaha e medikasinan tambe hendenan ta spanta òf mi ta bai seka un sikiatra nan ta yama mi loko. Esei ta e tabú ku nos kier kibra. Di nos departamento, pasobra nos ta kuater hende di diferente departamento, dus ami mester di Wit Gele Kruis, mi kolega ta di Pas i mi tin e otro dos koleganan ku ta un ta traha na na kia i e otro ku ta traha na Eerste Hulp. Anto na tur di e instansianan aki bo ta topa ku hendenan ku a pensa òf ku a purba di kometé suisidio òf ku tabata tin familiarnan ku a kometé esaki. Bo ta sinti ku nos pais mester wòrdu informá debidamente, apesar si nos si nos wak nos sifranan di suisidio nan ta hopi abou tòg, si si kompar'é ku otro paisnan. Sí, ya, e kota Pero bo ta sinti ku nos mester, no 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 nos mester tin un programa di awareness? Klaro ku sí. Ban bisa si un ban bisa si un persona no yega na e kulminashon di suisidio, di ki otro forma e ta keda afektá? E por afektá su famia. Ya, dus ban bisa si. E, den e kaso, bon, e famia sigur. Sigur, korekto. E ta afektá su famia, mi ta sigur na su trabou tambe, pasobra por ta e no ta bai ta 100% den e direkshon ku e mester ta e ora ei na trabou. Korekto. Ya, dus e tin algu ku ta strobando e ku eigenlik mester yud'é pa sak'é afó. Dus si e keda kuné e ta bai yega un momento ku atrobe e ta yega nèt, e èmchi ta yena atrobe ku e ke bai, e ta kuminsá pensa ku e ta bai mi kier hasi esei. Anto e por yega na un atentado. Anto einan nos ke nos ke purba di kibr'el i nos ke purba di yud'é tambe pa sigui den e bida aki, anto wak kiko otro solushonnan por tin. Cassandra, abo ta enfermera di pas. Mi ta kere ku kisas e bo profeshon òf den e sektor ku bo ta, lo mas sigur bo ta mas inkliná pa mira kasonan asina desaroyá bo dilanti. Ki grado di pensamentu ta kore den pas rònt di e tema aki? Ok, nos na pas tur ku nos ta enfermera i enfermeronan mes, pa nos e ta un kos, ban bisa no ta normal, pero nos sa kon pa trata e klientenan aki. Anto esei ta importante, pero tambe ta importante pa nos komunidat sa i wak kiko ta ta sosodé i kiko nan por hasi pa yuda e persona ei. E problema ta ku e persona aki ta keda E ta keda sinti manera si e bisa, ok, mi no ta bai purba hasié mas, pero tòg e konfiansa rònt di dje hende no ta bai konfi'é mas. Anto esei tambe ta uncomfortable pa e persona ei. Dus no ta e persona so mester wòrdu tratá, su famia tambe ta importante. Loke nos ta hasi na Pas ta zòrg pa e famia tambe wòrdu envolví den e kasonan aki. Si ami ta un familiar den e kaso aki i ami ta presentá ku un miembro Den mi famia serkano ta konfrontando un kaso, kua ta e mihó sugerensia ku bo por duna mi kon mi por atendé esaki? Pa bo ta einan p'e e momento ku bo mester ta eyanana. Anto esei ta e momentonan ku no solamente e persona ta bisa bo, pero skuch'é. No djis skuch'é, ok, ta bon. No djis brush it off, en bèrdat. Skuch'é, dun'é tempu pa papia, dun'é e moreto ègt pa papia, bisa kiko e ta sinti, pakiko ku ta importante, pakiko e ta bin na e pensamentunan ei, pakiko e ta bin. Por lo general nan ta habrí pa komuniká esei? Pero e konfiansa mester ta einan. Sí, ok. Esei ta e faktor número uno. E konfiansa, esei ta número uno. E konfiansa mester ta einan. Si si bo no tin konfiansa, bo no ta logra nada. Exacto. Esei hopi biaha nan ta dependé e e e. Dus pa kuminsá mi ta kere mi mester tin un rèspèt na su kondishon. Sigur ku si. Pasobra hopi biaha pa bo haña konfiansa i bo ta un persona ku ta ku tin un remarka negativo rònt di atitut, sigur e konfiansa bo no ta bai. Bo tin ku kuminsá respetá e kondishon di e persona. Si, respetá i respetá. kiko e ta bisa pakiko el a hasié. No bisa paso dor ku abo no ta pensa e mesun kos manera e ku ai no no wòri ta koi kens. Boso bai dal un kòpi kòfi drechi koi. Abo no ta sinti loke e persona ta sinti. Por ta bo trabounan a zundra bo, bo no ta wòri pero e pa e persona ei e kos ta asina grave ku e tin un impakto hopi grandi riba dje i bo tin ku duna e tempu i e spasio pa splika esei. i duna e tratamentu pasobra famia tambe tin ku trata e persona i tin biaha nan tambe tin ku wòrdu siña kon pa trata e persona ku ta hopi importante. Korekto. Praktikamente nos tempu ta kabando. Milen, sigur kiko bo kier inkluí den e parti segmento aki di e programa? E topiko ta hopi importante tòg, anke menen pa bisa e ta un porsentahe un tiki abou, pero nos no por diskriminá. E ta pasa, e por pasa i nos kier purba di prevení pa e no yega asina leu, ku nos por brinda yudansa ora ku mester i kon pa bai om kuné tambe. Korekto. Cassandra? Na, na e grupo ku nos ta bai duna e informashon ku ta polis ku e bewakersnan di kia, nos eigenlijk nos desea ta pa un goeie samenwerking, un bon samenwerking ku otro pa nos hasi e mesun kos, pa nos hasi e interkambio di kon nos ta bai om ku e klientenan asina ei, pa nos bin na e mesun manera pa trata nan. Pasobra si nos tur hasi e mesun kos, tin mihó konsekuensia pa e e klientenan ei. I esei ta hopi importante pa esei. I i mi mensahe na públiko ta eigenlijk van, e no ta mas fásil. Tin ayuda eifó pa bo. Nos t'ei pa bo. No tuma e kaminda mas fásil anto pensa, oké, asina mi ta dreché pasobra tin konsekuensia hopi negativo si bo no logra ku e suisidio. Korekto. Milen danki i tambe Cassandra danki pa por a kompartí informashon. Tur esnan na kas nos a spera di por a habri un tiki. Nos sa ku e tema aki por yena praktikamente un ora di programa, pero sigur rònt di e opleiding aki di dos aña i mei ku e studiantenan aki ta pasando aden, nos por a skucha for di nan, pasobra e idea tawa tambe ta pa a trese esaki den e media i por komuniká esaki. Nos ta deseá nan éksito i nos ta invitá bo tambe pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Danki pa mira i danki pa skucha i te otro biaha ku Dios kier. The truth is, nobody cares until it's too late. Hey, it's me. I just wanted to check in. I just saw your post, um, and I'm pretty worried. Uh, I just got home, so please call me back. Um, if I need to come over, I'll come over, but I just want to make sure that you're okay. Call me back. Bye. The truth is, everyone cared. I was just too blind to see it.